أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لبتي أخونا أختون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أده مي مسكتو قالون من كوريا جندا سلسلة أده أنغار دوه غري كوريا جندا مي سلسلة أده مي COVID-19 के मिहालतु का अड़गन में मेदुकंडालु मफ़हु क्या गंडा का नोमस दुआ वरे गिना दुआ फ़हुगा अल्लाह सुब्हानहु व तआला के फضलवंत कमा इलाह के रहमताय को अड़गन में ना फेशिगे मिदनी एमा इराद कुरविया कुरिया तांगा हम कोमे अंगार दोहे गेरे मी सिलसिला कुरिया दाना देगी तुरुम एहन सिलसिला तवेस मिस्कितु का कुरिया गेंदेवे सिलसिला इराद कुरविया कुरिया तांगा ए ओन्न दोस्तकु का कुरिया दान वाहक हम तिबे फुलुंग मालूमात टका दन्नवान अदे अलवन में एम फहुं कुरिया गेंगोस फवानी उमर बिन अल खत्ताब रदियल्लाहु अन्हु के सीरा एकलेग फाणुगे हया पड़ुगे एकलेग फाणुगे वाहकताहुगे तेरे एगतुं अल्लाह सुब्हानहु व तआला किरित कुरानुगे बैं आयता एकलेग फाणुगे ए विष्णु फुला एकलेग फाण ए फेनि वडागन्नवि गोता एक गोता बावा लेविगें दियकं अगुण मेन्न मेगे कुरीगे एम्मे फहुं बेवुणु रेगे वाहकतकुं एंगिगें दिया एगतुं मकाम इब्राहिम के फहतुगा दरकुअन नमाज कुरुमुगे वाहकया हिजाबुगे आयतुगे वाहकता अळुन में उन्नानी कुरी एम्मे फहुं बेवुणु रेगे वाहकतकुगे हिस्सा कोल्ले एगे इतुरुं दम्मेननी बदुरहं गोरामागे असीरुन्ना बेहे गोतुं एकं हिंगादिय गोता मेदुगा उमरगे फाणु एकलेगे फाणु ए फेनिवडागेन्नवि गोता एक गोता अल्लाह सुब्हानहु व तआला की कुरानुगा बस वही कुरविकं बयान वेगन दिया हादिसाता अद इब्न अब्बास रदियल्लाहु अन्हुमा के किबैं रिवाविकं व हदीस बस फुलेग मेननी एकलेग फाण में विदालवनी उमर बिन अल खत्ताब रदियल्लाहु अन्हु विदालविये बदरुगे दुवहुगा बदर हंगरामागे दुवहुगा नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मी मुशरिकुन बल्लवालेविये एमीहुं एंहा है अदे नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अरिहुगा तिब्बेवि अस्हाब बेकलुंगे अददकी तिंसते का नवारे अदे ए आयकुगा नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़िबला कुरमति लव्वा एकलेग फाणुगे दियप्पळु फुल्लवा अल्लाह सुब्हानहु व तआला के हज़रत एकलेग फाणु कुत्तम वे वडागें दुआ कुरविकमुगा मि बयान वेगे मेन्ननी अदे एकलेग फाणु गोतुन दुआ कुरविकमुगा मेन्ननी इबा अल्लाह तिमन कलेग फाण वादुवे वडगेन्नवि कंत देक्केवुमा अल्लाह सुब्हानहु व तआला गे हज़रतुगा मि दन्नवनि अदि एकंतत्त देव्वुमा अल्लाह सुब्हानहु व तआला गे हज़रतुगा एकलेग फाण मि एदि दन्नवनि अदि हम याकुगा काफरवि मीस्तकुंगे मच्चा ए नस्रु नुलिबिज्जकमुगा वाणमा मि बिम्मतीगा अल्लाह सुब्हानहु व तआला यं अळुकं कुराने बयकु नेति हिंगा दाणकं हेंकमायकुगा मुस्लिमुन्ना ए नस्रु देव्वुं एदि एकलेग फाणु अल्लाह सुब्हानहु व तआला गे हज़रतुगा दुआ देन्नेवुमुगा एकलेग फाणु हुन्नेविकमुगा अदे अल्लाह सुब्हानहु व तआला एकलेग फाणु दुआ देन्नेवुमुगा एकलेग फाणु अप्पळु मच्चं उफुल्लेविल्ले बडुकमु क़िबला कुरमतिला होरे ए दुआ कुरविमुगा अप्पळु उफुल्लेविल्ले बडुकमुंगा एकलेग फाणुगे देक्कोंडु फुळमतीगा अळुवाफें एकलेग फाणुगे रिदाकोळु वेट्टिಗೆಂದಿಯ एहिंदु वे सकलेग फाण हुन्नवी दियप्पळु फुल्लवा अल्लाह सुब्हानहु व तआला गे हज़रतं इब्तिहालवे इला सुब्हानहु व तआला ए दुआ देन्नेवुमुगा एहिंदुगा अबू बकर गे फाण वडागें नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गे ए रिदाकोळु नंगवा एकलेग फाणुगे ए कोंडु देकोंडु फुळुगा अळुवा लेव्वेवि ए आयकुगा एकलेग फाणु नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गे फहप्पळुगा ए दुआगा बावेरी वडागेन्नवि ए फहुगा एकलेग फाण में विदालवनी ए अल्लाह गे नबिया अद अबू बकर गे फाण में विदालवनी अल्लाह गे नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
kaleege faana fudijje Allah subhanahu wa ta'ala kaleege faanuge du'a ijaba kurawwan iba Allah subhanahu wa ta'ala kaleege faanuge ti ediwadagatun eilahu ijaba kurawwane ehindu Allah subhanahu wa ta'ala mi baawalawani suratul anfaluge nuwawana aya إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين هذا كليفانو الدعاء فلو الله سبحانه وتعالى إجابك ربا اللهم وحيك ربا إذ تستغيثون ربكم تباميهم غير ربك حضرتهم واجي إدي دنبي هندوغا هندوما كراشه فاستجاب لكم تباميهم غير رب تباميهم نتكا إجابة كدبية أني ممدكم بألف من الملائكة ملائكة بيكالونج ترين إنهاس ملائكة بيكالونج مددا إناية بيكالونج فراتون إكان لبيجن دانغوين الله سبحانه وتعالى منبر كربية ممدكم بألف من الملائكة مردفين إكاك فهو معنى كي إبيكالك فهو أنا بيكالكو وڑاغن نوانه غوتك متين एक माने कि एबे कलुंगे मददा इनायता रक्कातरिकन लिबिगें मुस्लिमुन्ना ए हिव्वर लिबिगें दाने गोतेगे मतिंग एकं अल्लाह सुब्हानहु व तआला हिम्मवा देवाफ मियत एमा मुस्लिमुन्ना ए मददु मलाइके बे कलुंगे मददु लिबिगें दाने कं अल्लाह सुब्हानहु व तआला मे आयतुगा बयान कुरवि एम अल्लाह सुब्हानहु व तआला मलाइके बे कलुंगे ए मददु ए हंगुरामाग आद बदर हंगुरामागा مدد لبين قوي منبر كربي دين ابن عباس رضي الله عنهم بدالوني مي ادوهوغا مدني فدا مسلم هنغراماغا ورب ادالا مسكه كرمون دي هندوغا مي مشركونගේ කුරිමතින් මිස්තකුන් දතුරු කුරමුන් දා තම් ෆෙනිගෙන් දෙයේ එයා එකුග තිමන් කලේගේ ෆානන් ඉවි වඩා ගතේ අඩේ මේ කණ්ඩීගේ අඩේ මතින් කණ්ඩීගේ අඩ ඉවි වඩා ගතේ හැම එයා එකුග මේ හංගුරාමය මිදා අස්තක මිච්චතිගේ අඩ ඉවි වඩා ගතේ එයා එකුග මේ හංගුරාමයෙන් හිඟමුන් දා අඩ එකලේගේ ෆාන ඉවි වඩා ගතේ දෙන් බැල්ලවා ලෙව්වීරුගේ එකලේගේ ෆාන මේ ෆෙනි වඩා ගන්නවනි මිදෙන්නවි මුෂ්රිකුන්ගේ තරෙන් බය මීහුන්ගේ නේෆෙත්තක එමීහුන්ගේ මූණුතම් මතින් ලේ ඔහොරිගෙන් දියසනේ දැන් එවාහකත ඇස් නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලමගේ අරිහුගා අන්සාරිය බේකලකු දෙන්නවිය එහෙඳු නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම හදීස් කුරවියේ තිය විදාලවි තෙදු වාහකයකි රංගල වාහකයකි එයි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතආලාගේ හදරතුන් ආද තිම්මන උඩුන් إله سبحانه وتعالى حضرة مدد أجن وداعن بملائكة بيكلون إما إبيكلون يدوهوغا حدها مشركون قتلوا كوريكاموغا بيان وجن أسفامي مني يا كوراماغا أسيرونغ قطوغا هيارو وجن ديا سال اسمي مشركون قترين سال اسمي هم هيارو وجن ديا إما مي سال اسمي هم هيارو وجن ديا هندوغا نبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر غفانا عمر غفانو غكبا مشورة هو دبي إيه أسيرنا مدوغا كانتت كربانا غتكا مدوغا إغتون إبيكلون دنواني تيبيكلون أسيرنا مدوغا كيهنتو دكي وداغنواني يميهنا مدوغا كونغتكتو عمل قراني إهند أبو بكر غفانو مي ودالواني إيه نبي صلى الله عليه وسلم එමීහුන්නකි අසීරුන්ගේ ගොතුගා හයියර් කුරයිෆාවා මීහුන්නකි එයි කලේග ෆානුගේ බොඩු බේබෙයින්ගේ වංහයින් නොත කලේග ෆානුගේ ආයිලාගේ දරිෆස් කොළුන් ඇස්ෆාවා බයකේ එහෙම තිමන් කලේග ෆාන ෆෙනි වඩා ගන්නවනි එමීහුන්ගේ අතුන් ෆිදියෙන් නගා මේ ෆිදියෙන් නගා එමීහුන් දූකොල්ලා මේ දූකොල්ලු මෂේ අදි හැම යාකෝ අහර්මෙන්නා එකුගා බෑවරිකෝ මුස්ලිමුන්නා මේ කාෆිරුන්ගේ මච්ච බාරෙක්ගේ ගොතුග වෙහිංගා දාන හර්මෙන්න ලිබේ බාරෙක්ගේ ගොතුග අදිහමයක අල්ලාහුගේ රහමතායකුග එබෑමි හුන්නන් අල්ලාහු ඉස්ලාම් දීනුගේ හිදායතු දක්කවා ෆාන එම ඛුලාසායකි
emihun gatum fidiya nengewma Abubakar gefana feni wadagati eya ekuga emihun hidayatu devumang edi dua kurma bikankan kurawma Abubakar gefana feni wadagati ehindu nabiyya sallallahu alaihi wasallam demme vidalu wani Umar gefana ma tara ibn al-Khattab e Khattab ge darikalun ne kale gefana feni wadagannawani kihinetto Umar radhiyallahu anha midannawan en dekale gefana vidalu wani ekaleefaan mi vidaalwani timan kaleefaanu dennewime Allah gandi huwa kuffe mi bunani e Allah go Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma ara alladhi ra'a Abu Bakr radiyallahu anhu e feniwadagen gota kanta kuraka timan kaleefaanaka feniwada nogannawai manaki fidiye difa emi hundu kolla kashe timan kaleefaanaka feniwada nogannawai enama timan kaleefaana feniwada gannawani emihunge kanduratakuga jaha emih manaki emihun gatulu kuruma emihunna me du egota du konduluma ekalege faana me feni wadage egota ekankan kuruma umaruge faano me feni wada gannawa kan nabiyya sallallahu alaihi wasallam yammi dannawani ade efahuga nabiyya sallallahu alaihi wasallam Abubakar gefano me vidalu basfula adi Umar gefano me vidalu basfula meduga ekale gefano wisna fikuru kuravi eya ekuga ega anadduwahu Umar gefano me wadagennavi Umar gefano wadagennavi ruga feni wadagannawani Rasul sallallahu alaihi wasallam ya Abubakar gefana debe kalon kiriti kurawata ehindu Umar gefaan midalwani timan kale gefaan dennabi me e Allah go Rasulullah sallallahu alaihi wasallam timan kale gefaan khabar devwa balashe kale gefaan gekweri amani ka Abu Bakr radhiyallahu anhu te kirit kurawani kon kamaka toy timanna yavves rovenya roname nurovenya gadakamun vestiya debe kalonna baaveri umuge gotun rohushime ehindo nabiyya sallallahu alaihi wasallam bayan mikurawani timan kale gefano mikiriti kurawani timan kale gefano ge maccan hushelige mediya kantaka ade mi emihunge kibang e fidiya negumattaka ekantattaka medugay eya medugay mi visnani egotan ekan kurumattaka vi hindu Allah subhanahu wa ta'ala timan kale gefaanan amur kuravva fiye eba mihunna e azabu dinuma emihunna uquba dekkewuma mi eta hore gahe e nabiyya sallallahu alaihi wasallam hunna bi hisabu hore gahe ge darun ekan bayan kuravva Allah subhanahu wa ta'ala wahi kuravie ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ardi muslimun gadave gatulu wewe minwaru manaki mushrikun gatulu wewe minwaru ginave hangurama kuruma nukulid dejjawma dan den effes nabiyyaka shay e asirun nameduga goten nimmumge khiyar ikhtiyar nete turiduna arada ad-dunya tebekalun tiedi wada gannawani duniyege mudaverikame wallahu yuridu al-akhirah Allah subhanahu wa ta'ala edi wadi gannawani akhirate wallahu azizun hakim الله سبحانه وتعالى عزيز وانت حكيم وانت رسكلانجي لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم هذا الله سبحانه وتعالى حضرة إكما مدوغ ميك كورين حكومين أسفان إنما تباميهن تيكوري كنته سبب تباميهن الله سبحانه وتعالى عذاب أسجيج فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا يفعل الله بيان مكربني تباميهن الله دبي حلال رنقلوا تكتين هذا غنيمة مدلون يوا رنقلوا تكتين كهداش واتقوا الله أدي الله التقوى ورباش إن الله غفور رحيم هذا مياته الله سبحانه وتعالى مسلمون غنيمة مدا أي حلال يتكمغا بيان كربا فاميمن هذا mi aya bawa levige mediyai
hagigatuga ves umaruge faanu e faala kuravi e rawya egwebba gotuge matin emi hunna meduga e qatulu kurma e gotan e hangurama ko emi hunna e uquba dekkew mattaka hame Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ge kiban riwavegen asfawa ehem basfulegge mennani Abdullah ibn Ubay ibn Salul ekalege faano ade Abdullah ibn Ubay ibn Salul munafiqunge veriye ena marwegen midiyai marwegen diya hinduga Rasul sallallahu alayhi wa sallama ya dennewunu enage macca namadu kurma Abdullah ibn Ubay ibn Salul ge macca den nabiya sallallahu alayhi wa sallama egotuga e namadu kurawuma hunnawani ko Umar ge faanu me vidalwani timan kale faanu dennewime e Allah ge Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama ibn Ubay ge macca kale ge faanu te namadu kurawani hayye kashu namadu te kurawani hayye eneki miweni duwehegga mihen bunefo hori miheke eveni duwehegga mihenne muslimunna meduga kankan koppo hori bodu munafikunge veriyekan huri miheke bigotan ewakata bayan ko nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ekantata handan ko devi nabiyya sallallahu alayhi wa sallam hirni warna kuravi eya ekuga Umar ge faana vidalwani madu kurawwa den Umar ge faana me vidalwani timan kale faana takurar ko hame wahakata dennevime ehi de kale ge faana vidalwiye haddiha faharawre ginan timan kale ge faano istighfar ko fikamu ge faanama Allah subhanahu wa ta'ala enage faafu fustawade wafaana ema evre ituru ko fikamu ge waanam eya ekuga nabiyya sallallahu alayhi wa sallama namadu kureviye den embri wada genneviye ma dura wada nugennevenis ekalege faana suratul baratuge midde aya bawa lebbigendiye wala tusalli ala ahadin minhum mata abada emihunge tere manek munafiqunge tereng emarweda evves mihegge macca namadanu qurash Allah subhanahu wa ta'ala min bayan kurugo wala taqum ala qabri eminge qabruge kariga kale faana nuhunnawash innahum kafaru billahi wa rasuli kafiru bi bayge gotuk Allah subhanahu wa ta'ala bayan kurabah minan wamatu wa hum fasiqun fasiqunge gotuga marwe diya bayge gotuga ema kit qur'anuge ayatta ebahuri Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ekalege faana e feni wadagen nevi gota eggota bawa lebbifa adegtenen bay hadisatam mi dannawale un den hama yakko lobati akhuna akhtung me insanunna adi jinninge terenwa shaytanu Umar radiyallahu anhu feni wadagan fikamuga waanama ehem magaka alakamuga nuwata e emmagakun nuhinga kama e riwayatakuga asfa bahuri ad algon menne engigende insanaku enage iman terikan ituruwe Allah subhanahu wa ta'ala biruweti wa waraka Allah subhanahu wa ta'ala enage washagen wa mihunge hittakuga eneya meduga habate labwaneka ema mihako Allah subhanahu wa ta'ala biruweti ve ila subhanahu wa ta'ala taqwa veri ve enage iman terikan ituruwi waraka enage waragen ena kharige ole ehem mihunge hittaka eneya meduga habataka qadare Allah subhanahu wa ta'ala labwan egoton Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ekalege faana meduga ves ekalege faanuge washagen vi mihunge hittakuga Allah subhanahu wa ta'ala ekalege faanattaka midenne fadan e habatu lebbevi wakin khasako shayatinunge tereng insanunge tereng ves adi jinninge tereng ves wa e shaytanunge hittakuga Allah subhanahu wa ta'ala ekalege faana meduga midennevi fadan e habatu lebvi natija yak vegen midani ekalege faanu e hingawa magakun shaytana ves nuhinga kamuga bayam vegen aswamene
ade rasul sallallahu alayhi wa sallama hadis kurabba famimani ekalege faana behe gotun e khattabuge darikalunne timan kalege faanuge nafsu e farategge appulugawa farai gandebba timan kalege faanu vidalowame kalege faana shaytanak emmaga kan nuhingan emmaga kan naran ema kalege faanu da maga ka shaytana narane e shaytana komme sehemmaga kan nuniya kalege faanu hemmaga kadani ema ti shaytana ya ekuga kalege faana emmaga ga daturu nukurave nuhingene kamuga adi ehen riwayate gas menani nabiya sallallahu alaihi wasallam hadis ko rawah menani timan kalege faanu deke wada ga time insanunge tere inna jinninge terenwa shaytanun kalege faanu feni wadagen filandatan inni la anzura ila shayatin aljinni wal insi qad farru min umar ema ehen riwayate menani umar ge faanu feni wadagen umar ge faanu fenunima insinna jinninge terenwa shaytanun ekalege faana duna datan dekeme ade ema mi hadis bas fultakun algon menne engige midani al imam an-nawawi rahimahullah bayan kurabba fa mimani mi hadis bas fultakuge algon menna engige midani umar ge faana emmagegga e shaytana no hingakan e insinge teren vi shaytana kamuga vies jinninge teren vi shaytana kamuga vies ehem magakan arakan ade ekalege faana meduga biruvetikan ovege ade komekas umar radiyallahu anhu ekalege faana hagigatuga ves ekalege faana ki wargada shakhsiyatege bekale ekalege faana ki muslimun me sirruga kankan alukanta kuramun daniko faaluga e kankan kurma nukutuma hibbar debba ekan kuravvi bekale iya ekuga ilmerin bayan kurabba fe babe ekalege faana al faruq ge laqabu yaslibu faragu nattalu ema faaluga e din faaluga bayan koddinum ek warugada shakhsiyatu ekalege faanuge kibaga hunnevi ade ekalege faanaki nabiya sallallahu alayhi wasallama e du'a kurevumuge sababun e hidayatu libadagen die bekale ekalege faanattaka ifadan du'a kurevives mushrik halatuga kafirege halatuga ekalege faanu hunnevi iruves ekalege faanuge shakhsiyataki ei warugada shakhsiyataka wative ifada shakhsiyate muslimunge teregavun muslimunge terein wegen diungei islam dina libigen daane barek kamuga wati en kama ekuga allah subhanahu wa ta'ala ge nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge e du'a fuluge terein e du'a kurevi ade me demihaka ekale faano sallallahu alaihi wasallam du'a kurevi e terein allah subhanahu wa ta'ala e hidayatu dekkevi midenne fadan umar ibn khattab radiyallahu anha ade komekas umar ibn khattab radiyallahu anhu ge e wahakata warves digu wahakata ke mehuri kale faanu ge esiyaratu ge hadisata heki en names alunu wahakolo miha hisabun kurkollana ade wagutu ahama uma ekuga ade allah subhanahu wa ta'ala alon men mi kura masakkatuga barakalle bunga di du'a kuramu tebe fulum ves adosavan tibbeviti shukuru dannawmu alon wahakolo nimmalani irad kuraviya ham anna haftaga ves ham mire baddal velumuge ummiduga ade mi halatuga alon me ma digunu ko ham kuruko gendeveto bim bansakke qurani en kama ko allah ga rahmata kuga alon menna mikam mehgota kuriye gendewumuge tawfiq devunga di ilahu ga hadratuga du'a kuramu anwaha koloni malani allah subhanahu wa ta'ala alon men emmenni ves bas aha bas qabuluko ya gotan amal kurabe kam ga devunga di du'a kuramu الله سبحانه وتعالى على من إمنا هي وسنون دباش آمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته